Tongoni nang kalongat tu nami dong sahuta nami potong do nami mau letu gudang ditiki muna rori pala sadarion ima ulaon sarimatua sudai dang terbalas nami sudai setuhan ima sudai balas ni dapat muna saksoni nang akalongat tu nami doh boru nami merpaung buru nami doho bere nami mulai ate ma atong sudi aka haretauta dulat to sadarion ba mulai ate gurang mai pasatami jadi songoni ma hata hoasi pasaton nami tu hamu tulang nami hula-hula nami longat tubuh nami raja longat sauta nami saksoni nang pungon sonak malila doho songoni nang pungon permanator mulai tegurang mai pasah roh nami butim Maja jujur mulu. Jadi mau lihat amat taraja amat tasoni pada jauh kaima songo jujur mulu nih ama nami na pada dia pada detikion iya amanami naung parjolo di alap tuata namar guar maon hati bulan marpaung manang opun si Jose tuma amanamion tanggal 1 Februari 1922 di Medan marhasawotamma tanggal 30 Juni tahun 1910 di Jakarta dohot boru ni rajai boru Huta Barat tubuh ni tulang nami boru dababan iya damangon pinopar niopung nami Raja Saul marpaung mangalak boru ni rajai boru sianipar iana konna tolu bawa sada dapat dulu siakanan kepala kapung betuel marpaung mangalak boru nirajai boru silain nabaduahon Samuel marpaung mangalak boru nirajai boru sianipar sinomor tolu Lazarus marpaung anak ni kepala kapung betul obat saya bawa tolu boru siakangan mai guru gati HM marpaung mangalak boru nirajai boru pajahitan opusi purnama boru sinomor sada marhamulian tu marga silain gabido na boru namion boru si nomor 2 marhamulia tu marga pajahitan gabido tong na boru namion boru si nomor 3 marhamulia tu marga sinaga gabido na boru namion guru gati HM marpaung yana konna onom opak mabawa 2 baburu na parjolo siakanan ima hati bulan marpaung ima ama na tabado-bado apa tikion mangalap boru ni rajai boru Huta Barat ima ama na tabado-bado na bostang di jolota ima opusi Jose marpaung nani habaluhon ni Opu Jose boru Huta Barat pinoparra sada anak 2 boru na anak paduahon ima gadda marpaung mangalap boru dirajai boru lubat tobing amani Debora di basa-basa tuhat taruh sada boru di amanamion nomor tolu Golkar marpaung
mangalak buru dirajai buru saragi ama Priscilla di bahasa-bahasa Tuatero dua buru di amanamion. Si nomor 4 Gusnaedi Marpau mangalap buru dirajai buru Setanggang amani Dorotia di bahasa-bahasa Tuatero sada buru di amanamion. Si nomor 5 Ibotonami Sanggul Rosdiana buru Marpau marhamulia tu marga Sinabela tinggal di Prancis dengan ronggo pedak ganak di Botonamion. Si nomor 6 Rosita Marpau marhamulia tu marga Hasibuan di bahasa-bahasa Tuatero sada anak do sada buru di Botonamion. Ia peparan ni amanami nata pado-pado pon anak na bawa namar guar Sigaral Immanuel Halasan Marpaung alai dang marhatu otat dope anak namion buru nami si nomor sada siakangan Purnama Melpenia buru Marpaung tong dope amang inang dang marhatu otat dope maramulia dope buru namion buru si nomor 2 namar goar Marcela Belda boru Marpaung marhamulia mau boru namio tu boru tu marga si Hobbing nunga di bahasa-bahasa Tuhatta sada dan bawa imana margoar Jose Mora si Hobbing jala ima panggoarannya amanami nata pado-pado apalagi tikion punguma pinopar amanamion 5 tulu maidak danak sada mahela sada pahupu amanginang iya persaiton ni amanamion nata pado-pado pon nung ngatung liling ono bulan ma nasalpu diponis dokter ma bengamion gagal ginjal terus tutsi darah nasa gogo do usaha niya na manginang dumadi patu pahami taringot tu parsaiton niya manamion amang raja do tamu inang namorai obat arinok salpu masuk ma dirawat ma manamio di rumah sakit Nanteng na tanggal 12 marujung ma amanamion di rumah sakit amang raja dohot tamu inang namorai tung gomot doang mangido asa buat hamu di tangiang muna asa tung mergogo dainang mengadopi inanami nama mengadopi nama saon soni tong pinopara soni tong pinopari da mangon nasa marhasohotan asal dia menyatutu asiro hari Tuhan dapat rokak ma jadi marumur ma amanamion onok puluh sada tahun songolima jujur moli naboy pasat tami tuhita saluna mau lihat